F2, F4, F5, F6 tilidan tashqari Atomi kompaniyasi 14 davlatga kirgan davlatlarni a'zo qilish sistemasini tushuntirib o'taman. Hamma narsa sistema o'zgarib keladi. Keyin odamchani bosasiz. I dani bosasiz. Chunki Moldaviya mana davlatlar borini bosasiz eng tepadan. Keyin vibratsiya bosasiz. Mana bu yerda eng tepani qaraganingiz vibratsiya bor. Vibratsiya davlatlar bor. Masalan, Qirg'izistonni a'zo qilmasam, Gruziya, Ozarbayjon, Moldaviya, uyoq bu yoqda. Endi mana bu biz o'zbeklarni a'zo qilmoqchimiz yoki Qirg'izistonlilarni yoki Qozog'istonlilarni a'zo qilmoqchimiz. Значит, biz O'zbekistonni a'zo qilmoqchimiz bo'lsamiz. Endi mana bu familiya ismlarini ketaverasiz. Baribir yana aniq ko'rad. Familiya ismlari mana ismlarim Qibolxon. Байдуллаев. Байдуллаев на. Байдуллаев на. Короче. Я жена. Базамыз тугылган куни елге 81 81 4-нче ой 20-нче апрель маныке. Басамыз енді парольны басамыз. SW1 2-3-4. Чүнке Өзбекистанлік азо қылыят келігіміз үшін. Мәселен, мәні F5-ім бұл мегенде, мәні құдды үшінде азо боладым. SW1 2-3-4. Гастовый парольға қардайым 1-2-3-4 қылынады. Телефон номерім 93-400-4 28-06 деп тасовыр қылайлыға. Адресім Өзбекистан, Наманген вилайаты. Наманген вилайаты. Яңгі қорған туманы. Енді ман емейлі. Скелф. Окей. Енді маң вибрайтсы болса, gmail.com маң екен. Енді маң маметті қарасаңыз ұшы gmail.com пастада кішкені кликче бар. Ұшаны шындық басып қоясызды. ID, спонсор ID-ні номын езасыз. Қазір маң кім дұры спонсор ID-сіні номын езіп қояма. 138. Қазір кім еңі? 138 маңын, масалан. 04. 237. 237. Подтвердитті басыңыз, ұша адамы фамилия ұсымы келіп шығады мәмінағы. Кейін, искатқа, искатты басасыз пастыдан. Кейін, атоми Россия Центрді бейозасыз. Бірінші атомиді қатты қарып білін өзасыз. Россия Центрі ем қатты қарып білін өзасыз. Құдды шындан қарып. Кейін, искатты басыңыз, ұзы Москва улица Абручева шығады. Шыны шындай болсаңыз, өзі болды дейірлі чықты. Клик ертілі, ең тіпедай клик болсаңыз, қамасы босылады. Кен мәметті мұнда қойғаныңызда, шу-шуын арсалы тоғыры ма сіздеке деген анақы келады? Тоғыры. Завершіт регистрацияны болсасыз, шу білан болды.